Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka a doo sha 27 ken shighe u gbilin 12. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Tarkaa Asaka, yô, se ker nen ato na. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ken adua sha 27 ken shighe u gbilin ken Eklesia u Katoliko ken inyom i Bil ne, Yesu ngu nan se mkaanem ma tan se iwanger man taver se ken dooshima u se keren u lun a mi ken mlu u ityôngor yase ne. Ken kwaghôron u hiihii man ken Loho u Dedoo se ungwa hen nyian cii, se ungwa kwagh u a wua ishima u Aôndo u yiman hanma nomsoor man kwase. A wua ishima u Aôndo u yiman se ne yô, ka u hanma nomsoor man kwase mba ve zough u lun nomsoor man kwase yô, ve lu ken dooshima u mimi u kundu kundu u been mayange ga la. Man dooshima u a lu a jighjigh u nan, jighjigh u nan hen Aôndo man hen mba ve er ivese iyol a ve la, ka cii kwagh u lu u nan msaan iyol u gbekeke ken tsom u je ne. Aluer kwagh ne ngu ga yô, hanma kwagh gen u se fe shin tar ne cii una fatyô u lun, kpa msaan iyol yô, una taver u zuan a mi. Ashighe agen kpishi ga, se er mistake u henen er se fatyô u zan a msaan iyol ken akaa agen a u lun a dooshima u mimi ne shio. Kpa ka mimi akaa agen ne a fatyô u wasen se ken mlu u nom man kwase man ken mlu u tsombor. Kpa aluer dooshima u mimi u been ga la ngu ga yô, akaa agen la cii a lu er ka gbilen kwagh nahan. Ka mimi inyaregh ki wasen hanma or, ki wasen hanma tsombor. Kpa inyaregh ka kwagh u nan se msaan iyol keng keng ga. Se fa mbayev mba hange hange hen tsombor, kpa mbayev ka kwagh u nan se msaan iyol keng keng ken tsombor ga. Se fa u zuan a tom, zegembatyom u eren, kwagh ne ka kwagh u dedoo sha ci u hanma or man hanma tsombor cii, kpa kwagh ne ka kwagh u una fatyô u nan se msaan iyol keng keng ga. Se fa u eren akaa a nan se iember a tar ne a se henen er ma kwagh nahan, akaa ne ka akaa a fatyô u lun a iwasen i vese je, kpa a fatyô u nan se msaan iyol keng keng ga. U maan u zegembayav, u yamen u zegembamoto, u yamen inya hanma ijiir cii haan gbing, u yamen akondo a taver sha a doon, akaa ne ka akaa a dedoo, kpa akaa ne a fatyô u nan se msaan iyol keng keng ga. So, kimbir mer, kwagh ngu môm tseegh u nan msaan iyol mimi man u hemban cii ken yese, ka dooshima u mimi u a been mayange ga la. A vese kpishi nyian ka a fatyô u tsaan ga sha ci u ior kpishi mba eren a vese ve wundu dooshima ne, ve yem ken akaa agen yô. Ashighe agen ka u nenge gum or kua gum kwase, ve wan iyol u ve er ivese je, ka u nenge u fa we, mban de wundu dooshima ne, akaa ka ve ver ishima sha mi la, ka i lu akaa shin tar ne, u kpe wundu mba shin tar ne mbala ka ve ver ishima sha mi, man shi ka ve nenge gum or shin gum kwase ve gba haan iyol, u wan iyol sha ivese man ve tôô akar ve ken hemen yô, ka u fa je we hen kpa shi igen shi i hii ve. Se er msen nyian se pine Aôndo, Un u gbe sha man tar man akaa cii, shi Un u gbe ivese kpaa ne, Una lumun yô, a na imba dooshima ne ken atô u agumaior a lu wan iyol u eren ivese, man shi a taver dooshima ne ken mbala mba ve van eren ivese la, er ve zua a bem man msaan iyol mimi ken ityombo ve man ken uma vev, man i tar wase jimin cii kpaa, u lu ken bem man msaan iyol ne yô. Se pine kwagh ne ken Kristu Tor wase. Amen. Se sugh Fada Tarkaa sha loho na u dedoo u a ne se hisen mbu nyian mbun ne. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.